Ok, ¿qué tal? ¿Cómo están? Yo tengo una pregunta. ¿Cómo sintieron? Porque hoy ya no vamos con esta lectura, hoy vamos con una lectura nueva que es para ahora y mañana y el día viernes que es la evaluación ya, el primero, perdón, el primer laboratorio de la semana. Pero, ¿cómo sintieron esta lectura? Pau, Vero, Jackie. La lectura sí la sentí bien. En mi caso me sentí como es frustrada al saber no poder tener como un lenguaje más técnico o más como usted lo maneja. Entonces, como Vocabulario. que, Es ajá, cierto, porque algunas palabras me quedaba perdida en el sinónimo. ajá, igual yo. Ese es mi caso personal, pero la lectura sí considero que está bien porque hay cosas nuevas para mí que no lo Ajá, vemos todos los días, ¿verdad? exacto. Ajá, Y el pero de ahí ejercicio, pues está ajá. bien. Y el ejercicio que vamos a hacer ahora, bueno, vamos a hacer un ejercicio donde ustedes mismas, digo mismas porque ahorita no ha entrado ningún caballero, hola Tati, donde ustedes mismas van a ver qué tanta capacidad, cabal, esa es la palabra, qué tanta capacidad tienen para retener información. Entonces, vamos a rapidito. No logré sacar todas las lecturas por el tiempo, pero saqué más o menos las que me mandaron ahí de primero, ¿verdad? Pero sí, es importante, ¿verdad? Por ejemplo, si usted se recuerda, las palabras eran beautiful, brightly, set, pest, chemical, unfortunately, unpleasant, destroys, crops, and problems. Por ejemplo, esta creo que es la lectura de Fabi, no recuerdo, pero por ejemplo, las palabras que ella, voy a apagar acá porque me tapa la pantalla, las palabras que ella utilizó como sinónimos, por ejemplo, gorgeous, glowing, saben de que la mayoría me puso shine, la mayoría me puso shine, ella utilizó glowing, que es como brillantina, como algo brillante. Shine es cuando algo brilla, como la luz del sol, la luz de las estrellas, etcétera, la luz de la luna, eso brilla, ¿ok? Shine. Pero glowing tiene más que todo que ver con la brillantina. Vaya, por ejemplo, teníamos set, que podemos ocuparlo como pairs. Vamos con sowing, que es como un tipo de semilla. Acuérdense que aquí era crops, ¿verdad? Vamos a ver, pest, usted sabe que es una peste, pero también es una plaga. Entonces se le puede decir un sinónimo como plague. Y la pronunciación es tal cual, plague. Por ejemplo, en este caso, la que ella ocupó para destruir, ella lo puso como damage, como un daño, damage. Tenemos, por ejemplo, complications, que en este caso nosotros decíamos en la lectura causa problemas. Aquí ella lo puso un sinónimo como complications. Para los que van entrando, solo estoy haciendo, comparando las palabras que utilizaron. Por ejemplo, en el caso de aquí, algo tóxico. Por ejemplo, la lectura decía contiene químicos. ¿Qué es algo químico? Algo tóxico. Sinónimo, toxic. Y teníamos, por ejemplo, desafortunadamente, unfortunately, ella lo puso como tristemente. Ella lo puso en este caso como un adverbio. Y la última era unpleasant, cuando algo nos disgusta o algo no nos hace sentir cómodos, o puede ser también algo que nos desagrada, y ella lo puso como disagree. Vamos con la siguiente. No recuerdo de quién era esta, si me ayuda alguien. Ok, tenemos por ejemplo los sinónimos pretty, shiny, lo que le decía, por ejemplo en el caso de ella que puso glowing, aquí pusimos shiny cuando algo es brilloso. Por aquí tenemos pack. En vez de decir un par, un paquete, se puede un pack, muy bien. Tenemos una plaga, cupo plaga. Aquí sí fue más específica la persona porque no recuerdo de quién era ese, creo que era de Jessica. Seeds es específicamente semillas. Seeds. Aquí en este caso, para decir qué problemas, un sinónimo que esta persona ocupó fue devastated, cuando algo es devastado, ¿ok? Vamos con la otra, annoying, cuando algo me molesta. Por ejemplo, la palabra era unpleasant, en este caso ella ocupó annoying. No lo puse todo, ya me acuerdo si este es de Jessica. Vamos con el siguiente, no recuerdo de quién es tampoco, pero vamos a ver si logro identificar aquí. En vez de beautiful, puso pretty. Ah, esta es otra, miren.
sparkly. Esto yo lo vi en una película de la Jennifer López. Entonces, y tiene que ver, en la película Jennifer López trabaja en una empresa que se llama Sparkly. Entonces yo decía, y yo cuando vi la película yo busqué y me salía como algo brillante también. En vez de decir sets, podemos ocupar el sinónimo de groups. Hola, ¿qué tal? Para los que vamos ingresando, solo estoy comparando los sinónimos que ustedes ocupan. Y saben que me estoy dando cuenta de que la mayoría ha ocupado sinónimos diferentes y eso es muy bueno. Vamos con farming, vamos con band, vamos con smash, ok, vamos con crisis, ok, vamos con compound. Compound es componentes. Componente, sí, podría ser. Aquí ocuparon el mismo sinónimo que su compañero otra vez, sadly. En vez de decir unfortunately, podemos decir sadly, que es igual como tristemente. Y quiero ver, creo que este es ok, vamos a ver con este, no recuerdo, creo que este es el de verito, si no me equivoco por la letra. Ok, precious, cuando algo es precioso. Allá me ocuparon glowing, aquí me lo ocuparon más específico, como glittery, como el famoso glitter que les gusta más que todo a la señorita, o sea, cuando algo es eso que brilla. Ok, pairs, muy bien, lo más común. Huge misfortunes, ok, cuando algo en este caso no nos parece o es algo que es menos afortunado. Vamos con plantation, ok, las plantaciones. En este caso, lo único que la palabra plantation es como más refiriéndose a las plantas. Cuando ya la planta, perdón, ha germinado. Entonces, aquí tal vez un poquito un sinónimo, sí, pero quizás ahí ya vamos como cuando ya la planta ya está, ¿verdad? Devastated, ok. Vamos con, quiero ver, en difficulties, dificultades. Ok, ok, muy bien. Vamos con este, vamos a ver, dice, si logro aquí entender, este es, uy, quiero ver, permítanme, aquí estoy, ok, solo estoy comparando más o menos el vocabulario que utilizaron. Tengo, por ejemplo, attractive, miren esta, luminosity, ok, luminosity, ok, muy bien, ok, dice harmonize. Vaya, fíjense que aquí va, por ejemplo, la palabra base era sets. Muchos de ustedes ocuparon groups. Por ahí me ocuparon pack. Por ahí me ocuparon pair. Aquí, armonizar. Quizás aquí creo que aquí sí quizás voy a diferir un poco porque cuando algo tiene armonía no significa que algo es junto o son dos cosas. Por ejemplo, una melodía puede tener armonía. Por ejemplo, un sonido puede tener armonía también. Entonces, aquí sí quizás difiere un poquito. Dice huge irritation. Vamos con batch. Muy bien. Este es ya específicamente también un tipo de semilla. Vamos con it's and pull down. Ok, lo un poco común idioms. Vamos con lo más común, en vez de decir problems, podemos decir troubles. Troubles. Ok, tal vez con la que sí difiero es en esta. Harmonies. Ok, sí es la única. Y vamos a ver, vamos con la última ya. Observen en este caso, en vez de decir beautiful, attractive. Ok, vamos con la siguiente, brilliantly, lo vamos como un adverbio. Ok, aquí settle, se puede decir sets o se puede decir settles, muy bien. Vamos otra vez con plaga, por ahí creo que alguien me utilizó larp también, pero esa no la subí. Vamos a, por ejemplo, en este caso con plaga. Recuerden, señores, esto es vocabulario, es importante vocabulario nuevo. Vamos con harvest. Muy bien, harvest. En vez de decir crops, que son las semillas que mencionaban que las polillas son las que les gusta comerse, podemos decir en vez de crops, o en vez de decir seeds, podemos decir harvest. Dice Gypsy Mud and it shades the forest in the... Oh, shades, ok, pero shades es más como que, como afectar, pero no en el término, en este caso de la granja. Aquí sí, en esta sí difiere un poquito. Vamos con issues. Igual, en esta sí difiero porque los issues son cuando son cosas intangibles.
Por ejemplo, hey, there is an issue on internet, o sea, como, hey, hay un detalle en internet que no está funcionando. Quizás difiere un poquito en esta también, porque el issue es cuando algo es intangible. Vamos con element, muy bien. Algo que es tóxico es porque contiene algún elemento malo, podría ser, aunque me hubiese gustado que fuera algo más específico. Volvemos a ver el adverbio, en vez de decir unfortunately, decimos sadly como tristemente, mi opinión es esta, muy bien, sadly. Y la última, en este caso, disagreeable. Ok, disagreeable. Vamos a, yo creo que lo ocupamos como un adverbio, como, ok, como un desagradable. Difiere un poquito porque cuando nosotros decimos disagree es porque usted no está de acuerdo con una opinión. Entonces, su opinión para mí es disagreeable, o sea, su opinión para mí es desagradable. ¿Podemos decir que un olor es desagradable? Sí, sí podríamos, sí podríamos. Ok, chicos, preguntas. ¿Cómo nos fue en este ejercicio? Vamos a ver, quiero ver. Walter, ¿qué tal? ¿Cómo estamos, Walter? I everything good. ¿Cómo sintió usted esta lectura? I like a lot because I learned a lot of synonyms and Mhm. and now I see a lot of words that I know that I can use it. For example? Harvest, Okay. and I saw a lot of, I can't remember, but yeah, use a lot of words. Okay, perfect. Thank you. Walter, okay, nice. Please choose a lady, please. Choose a lady. Tatiana, Tatiana, thank you, Walter. Tati, good evening, by the way. So, how do you feel this reading? So, do you like it? Do you enjoy it? Hi, teacher. Good evening. I really like it because I learn new words. For example, I have a little in the word issues. I Uh-huh. know that when we have problems with the internet, we can use issues. But I am not sure if in this case we can use Uh-huh. issues, and I learned that it's different. Yes, it is. But according to my experience, I would like to not use it. Yes, issues, cause issues. Maybe cause damage could be, or cause problems could be. Okay, damage, but issues is, for me, it's when it's something is not, when something is abstract. Yeah. But this is just my opinion. Yes. But remember, Yes. I'm not the perfect. I'm not the perfect one. But yes, but for me, issues, maybe not. Maybe not. Just details. Yeah, just details. Thank you. Okay, Okay, teacher. perfect, nice. So, my dear students, so for today's class, I'm going to start with our second reading. I don't know if you read about Charlie Chaplin. Yes or no? No one? Who knows who was Charlie Chaplin? No one? 5, 4, 3. was an actor It was an actor. Okay, but what kind of actor? when the movies they don't talk. Exactly. I don't know how to say. Well, No, yeah, but for example, he had the capacity to make people laugh and enjoy his movie without the necessity to speak. So this is one of the characteristics about Charlie Chaplin. But before to start with the reading, I got a video related, okay? Because I consider watching videos relating to a person about his biography, it's easier than than reading, excuse me. So look at the video. It just lasts 3 minutes, 47 minutes. So please, guys, take your notes, try to get involved, and try to obviously to understand. Okay, please pay attention. Charlie Chaplin. Charles Spencer Chaplin was born in London, England on April 16th, 1889. With an innate ability on stage, Charlie, at only 8 years old,
managed to work with a clog dancing troupe named the 8 Lancashire Lads. But that was short-lived, and Charlie was forced to work for... I know right now you got more experience using synonyms. Please, try to follow me, guys. Recuerden que solo son 45 minutos. Observe acá. To work with a clog dancing. Clog. What is a synonym of clog? 5, 4, 3. Group. Oh, exactly. Su mente se lo acaba de decir, no tenga miedo de decirlo. The most common word is to work with a group of dancing. But in this case, it's like a clog. Clog is group, okay? This is a synonym. Y voy a decir algo que nada que ver, pero se me ha venido ese ejemplo a la mente. Nosotros los latinos tenemos muchos sinónimos, pero de verdad a veces hasta nos pasamos con los sinónimos que nada que ver. O sea, por eso es que las personas que quieren aprender español, así como usted está aprendiendo inglés y como usted lo está practicando, por eso es que la gente dice que aprender español es difícil. Por ejemplo, si usted le dice a una persona que es una clica, si usted le dice a una persona, a un gringo así, o alguien de por allá de Noruega, que es una clica, esta persona no le va a entender. Por eso digo, nada que ver el ejemplo, pero se me vino a la mente por este tipo de palabras. Porque, por ejemplo, clock, no, que se me vino a la mente como un buen ejemplo, fíjate, porque, por ejemplo, ¿quién es la primera vez que ve esta palabra, clock? O ya alguien la había visto antes. Es que en serio, se me vino, ese fue el primer ejemplo que se me vino a la mente. ¿Alguien alguna vez había visto esta palabra clock? No one. Entonces, a eso voy. Este es el ejercicio. Hola, Jenny. Good evening. Este es el ejercicio. Clock. ¿Por qué? A synonym. A synonym. It's not necessary to look in the Google Translator. It's not necessary to look in Language Dictionary. No way. Just read it. To work with a clock dancing and look at the picture. The picture represents a clock. Ahí está la representación. La fotografía me da a entender de qué estoy hablando o de qué está hablando en este caso el speaker. Dancing troupe named the 8 Lancashire Lads. But that was short-lived, and Charlie was forced to work for survival. He worked as a news vendor. He worked as a printer. He worked as a tour... Okay, look at this one. He worked as a news vendor. Uy, bien literal la palabra. What is vendor? In English, a synonym in English, vendor. Seller. Exactly, a seller. But what is the most common way to say vendedor de diarios? Vendedor de diarios. Because he worked as a news vendor. But what is the American word? News vendor, 5, 4, 3, 2. Hey, how do you say periódico? Ajá. Newspaper. Newspaper. So how do you say vendedor de periódicos? El adjetivo va primero. Ajá. May I say newspaper seller? Yes or no? Yes or no? Newspaper seller? Yes. Yes, perfect. Yes, it is. Of course. So, but look at, teacher, vendor. ¿Se puede decir vendor? Sí se puede. I don't like it. In my personal, I don't like it. But yes, it is. It is possible. He worked as a toy maker. But with his dream of becoming an actor, between jobs, he would polish his shoes, brush his clothes, put on a clean collar, and make periodic calls at theatrical agencies. Eventually, his persistence paid off, and he made his acting debut as a page boy in a production of Sherlock Holmes. In 1908, he teamed up with the Fred Carnot pantomime troupe, where Chaplin became one of the stars as the drunk in the comedic sketch A Night in an English Music Hall. It was with the Carnot troupe that Chaplin first performed in the United States, where he caught the eye of film producer Mack Sennett, who signed Chaplin to a contract
for $150 a week. In 1914, Charlie made his film debut and decided to play a single identifiable character, the Little Tramp. Over the next year, Chaplin appeared in 35 movies. In 1915, Chaplin left Senate to join the S&A Company, which paid him almost 10 times more, and he began to rise to stardom. During his first year with the company, Chaplin made 14 films, including The Tramp. By the age of 26, Charlie Chaplin was already a superstar. He moved over to the Mutual Company for $670,000 a year, which made him the highest paid actor at that time. Charlie was now a wealthy man, but it was also with Mutual. Look at this word. Look at this adjective. Wealthy. Charlie was now a wealthy. Yes, Tati, please. No, teacher, I want to say something Yes, about please. the date. For example, when they say 1908, it's a common phrase to American people say zero. They say, oh. Oh, yes. I usually speak with American people and they say to me, for example, 213, 204. So, but what's your way? Do you feel comfortable using all? In my case, no, teacher, because Yes, me either. when I am telling the fax number or telephone number, I say zero. Exactly, me either. Yes, I prefer to use zero. Okay, or talking about dates like 1918, for example, 1984 or 1908, for example. But I don't feel comfortable. Yes. Okay, Yes, nice. Thank you. A nice comment. Yes, of course. So look at the adjective wealthy. What is wealthy? A synonym of wealthy. Wealthy man. Wealthy sounds like a healthy, right? But it's not healthy. What is wealthy? A synonym. 5. Rich. 4. Exactly, rich. So we can use wealthy man or rich man. It is the same. It is the same. Okay, guys. But my objective for this level is try to learn new words. Stop thinking in Spanish, please. O sea, toda la vida queremos traducir. No, wait, stop thinking in Spanish and now start to thinking in English and look for synonym, okay? And try to look for synonym, okay? So, I need to continue. Look at the paragraph, okay? So, this paragraph is just to get involved, but the most important for me is this one. The exercise for today's class is, how is your capacity to remember dates? How's your capacity to remember when Charlie was born? When he got his first award, for example, cuando tuvo su primer premio? Okay, if you have the capacity to remember when he got married. So, I'm going to start with this one, but just to practice pronunciation, okay? I'm going to choose 3 students, but number 1, do we have volunteers? I need 3 students, just 3. Volunteer, excuse me. Thank you, Alessandra. Volunteer 1. Tatiana, thank you. Volunteer number 2. And the last one, please. No one? Thank you, Walter. Okay. When I said stop, Alessandra, when I said stop, Tatiana, you are going to continue. And when I said stop, Walter, you are going to conclude with the test. Okay, please, Alessandra, go ahead. Charlie Chaplin is one of the most admired actors and film directors of all time. Born in 1889, Charlie Chaplin worked during the silent film era. He was well known for this use of visual comedy. He did not need sound to be funny.
Chaplin's most famous role was the Trap in a movie called Kid Auto Raced at Venice. Amazingly, Charlie Chaplin worked in the film industry for about 75 years. Stop. Thank you. Wow. Nice pronunciation, Alessandra. Perfect. Tatiana, continue, please. Okay. Chaplin made people laugh during and after World War I. The war was sad for many people. Many lost faith in humankind, and this time World War I was simply known as the Great War. Charlie Chaplin was too small and underweight to join the army himself. Instead, he was able to give the gift of laughter during this difficult time. Despite Charlie Chaplin's life in America and influence on American film, he was born and raised in Britain. Stop. And before to conclude with Walter, look at his description. Charlie Chaplin was too small and underweight. Maybe it means, with all my respect to Charlie Chaplin, but it means like maybe he was ugly, right? This is the sense for me, okay? Maybe he was ugly, but when I mentioned this one, because one of the characteristics about Charlie Chaplin is he was a womanizer. What is womanizer? Mujeriego. Exactly. Really, teacher. Okay, this is not me. Okay, I just read it. Okay, but besides, he was small and underweight. He was a womanizer. Okay, so please, Walter, conclude. His parents were both entertainers at music halls. Chaplin had an interesting personality. He had many wives and girlfriends, along with many children. He married his last wife when he was 54 years old. Charlie was 75 when his wife gave birth to their 8th child. Number one, amazing, right? So can you believe it? It was possible to film movies during the Civil War. Number one. Number two, at the same time, have many girlfriends and many wives. And look at, and yes, it is, it got my attention too. And look at his last wife when he was 54 years old. Charlie was 75. Womanizer, okay? Womanizer, okay? So Charlie was 75 when his wife gave birth to their 8th child. O sea que a la edad de los 75 años tuvo, en este caso, su último hijo, no él, ¿verdad? Su esposa. So, this is one of the characteristics about Charlie Chaplin. Okay, thank you. Any question, my dearest? Fine, I got a message. Let's see, I got a message. Sugar daddy. Okay, yes, okay. No, I think no. I think that is not, he wasn't. No, I think he wasn't. A sugar daddy is a person who doesn't like to get engaged. Okay, a sugar daddy is a person who just like to join the moment. Okay, but I consider he wasn't. But good point, excellent, good point. So, any question, my dearest? 5, 4, 3, 2. Okay, this is just the previous information. Now, look at. I'm going to read by myself. And then I got some questions. I'm going to read just one, guys. I'm going to read just one time. Because my objective is, y no le tome fotos, no, o sea, perdón, no le tome fotografías, no, trate la manera usted de medirse, porque las preguntas que tengo son en base a esta segunda parte, así que lo voy a leer, just try to follow me, okay, just try to follow me, okay, Charles Spencer Chaplin, was his full name, was born on April 16, 1889 in London, England. Chaplin built his own Hollywood studio in 1917. It was called the Charlie Chaplin Studio and was built in just 3 months. At a reported cost only
$35,000. Charlie was the first actor to appear on the cover of Time magazine. He appeared on the cover of the July 6th, 1925 issue of Time. Charlie Chaplin was knighted by Queen Elizabeth II on March 4, 1975. I got a question. What is knighted? What is knighted? Charlie Chaplin? Realeza. Exactly. Thank you so much. Perfect. Just before his 86th birthday, Lilita McMurray was born on April 15, 1908. She was only 12 years old. She was only 12 years old when she made the film The Kid with Charlie Chaplin. They were married in 1924. He won the Oscar in the category of the Best Music Original Dramatic Score for his film Limelight, 1952. Okay, do you consider it is necessary to read it again or not? Yes, teacher. Again? Okay, so I'm gonna choose. Let's see, just two students. Let me see. Harris, would you like to help me to read, please? Let me see. Thank you. Excellent. Yes, Thank you, Harris. And then please, desde el Diego, principio, ¿verdad? yes, please, Harris. When Teacher, I said stop, no worries. Diego, you are gonna continue. Okay, Harris, please, go ahead. Charles Paréntesis, Spencer. por ahí acaba de ingresar alguien. La dinámica es, ¿qué tanta capacidad tengo de recordar fechas? Porque las preguntas que les voy a presentar después son 5 y todas son más que, hay 4 referentes a fechas. Entonces, no copien, no tome notas. O sea, teacher, yo solo una pregunta pude responder. No se preocupe que mi ejercicio es ese. Quiero ver qué tanta capacidad tenemos. Ok, perdón, ya mucho hablé. Harris, please. Thank you. Go ahead. Charles Spencer Chaplin was born on April 18, 1681, 89 in London, England. Chaplin built his own Hollywood studio in 1917. It was called the Charlie Chaplin Studio and was built in just 3 months as a reported cost of only $35,000. Charlie was the first actor to appear on the cover of Time magazine. He appeared on the cover on the July 6, 1925 issue of Time. Stop. Diego Castillo, please continue. Okay, Charlie Chaplin was knighted by Queen Elizabeth II on March 4, 1975, just before his 86th birthday. Lilita Murray was born on April 15, 1998. She was only 12 years old when she made the film The Kid with Charlie Chaplin. They were married in 1924. He won the Oscar in the category of Best Music Original Dramatic Score for his film Limelight in 1952. Excellent. Thank you so much. Okay, guys, I'm going to conclude the class with the questions below. Question number 1. In what year was Charlie born? Question number 2. In what year did Charlie open his own movie studio? Number 3. In what year did Charlie first appear on the cover of Time magazine? 4. How old was Charlie's second wife, Lilita, when he first met her? And 5. Which of the films did Charlie win an Oscar? So the dynamic is this one. It is not necessary to write the questions. No. It is not necessary. Just give us the answer. Like you are going to send to my private WhatsApp. Number 1, the answer. Number 2,
the answer. Number 3, the answer. Number 4, the answer. And number 5, the answer. And tomorrow we are going to compare. Okay, guys, is it clear or not? 5, 4, 3. Okay, guys, Yes, you it is. got? Perfect. Thank you, Miss. So you got 10 minutes. Well, 9 minutes. Don't get stressed if you don't remember the dates, because this is the objective for today. Hay como 6 personas de ustedes que van a hacer la prueba TOEFL este año, y este tipo de ejercicios a ustedes les va a ayudar un montón. Tatiana, I love your answer 4. On. Thank you, Tati. Nice. Okay. It's your option. If you want, you can leave the class, or if you want, you can continue. Okay. And tomorrow we are going to compare and give us the correct ones. Thank you, Diego. I got it. Perfect. Number 4. Yes, of course, I get it. Yes, of course. Thank you, Diego. Thanks, Tati. Teacher, Yes, Haris. ¿me puede explicar que se me fue el Inter un ratito? Se me Ok, trabó. ok. En base a la lectura que acabamos de leer, solamente necesito que me des las respuestas. No es necesario que escriba las preguntas. Solo el objetivo es, quiero ver la capacidad que tienen ustedes para retener fechas. Si tú me dices, no, teacher, de las 5 preguntas no me acuerdo, solo me acuerdo de una, démosle, aunque sea con una, ¿ok? Ok, pero se las mando en privado. En mi WhatsApp privado, sí.
Ah, pero mire, es que ahorita no estoy en mi casa y no tengo papel donde hacer las preguntas. Ah, y Entonces, si las escribes, es que las preguntas no las vas a escribir, solo me vas a no, mandar la respuesta. y si quieres solo se las mando en el mensaje y ya. Ah, ajá, es que así es, hijo, en mensaje, no es en papel. Ah, perdón. Ajá. Pensé que era el No, hijo, papel. no, solo así como que me estuvieras mandando un chat, pues vaya. Ah, vaya, gracias. Okay, Harry, thank you. Thank you, Alessandra. Okay, no worries, no, yes, perfect, thank you. Let's see, thank you, Walter, okay, thank you. Thank you, Rachel, perfect, nice, thank you. Thank you, Jenny, nice, perfect, thank you. Thank you, Ali, good night. The same to you too. Night, Walter, night. Ah, ya nos podíamos salir, teacher. Yes, please. Yes, of course. If you want, you can leave the class. Tomorrow, we are going to continue with this reading, okay? But obviously doing a different activity and dynamic. Bye, teacher. Bye, princess. Good night. Good night. Okay, just you, Harris, and Paulita, you're missing. ¿Cómo vamos ahí, Paulita? Ya casi, teacher. Vaya, excelente. Harris, ¿cómo vamos ahí? Ya casi. Vaya, ok, chicos. Thank you, Paulita. Good night. Good night, teacher. Perfect. Ok, Harry, si quieres solo me las mandas ¿sí? O tener las preguntas ya copiadas para que así no te tengo conectado ahí en línea. Gracias, teacher. Buenas noches. Vaya, hijo, excelente. Buenas noches.